Categories khaida ishiva. Categories khai jina ya? Categories khai. Kashāng, kacham. Kashāng, kacham. Kacham. Hi khani khaiwo ishi. Hi kashāngva chi, kashāngva chiva thāda any meeting li zatla thāda ana tui khamatui hi mina nganāsangmi jila ya. Mashung sālapai, mashung sālapaimana. Kha pheisā makasingva china mashunglāk eina matui katā tui hi awui khanukli support sākhavai mi maleisāmana wo. Leikashi Tangkhulnaobing, aja zimiksho iwui channel hili latluishitta Mister Jahansing Awungshi, a hi Shokvawui einana, a hi church wui accountant la sāhaira, North East wui dukan la Delhi li shohaira, Bible la tamkhuihaira, kala aruirui a hi Awung Creation wui azingli ot sālaga pamda khalei sāna. Chieina aja a hi ot kachungkha sāthuihaoda, hikathā khanuithotli thāda mina chungda matheisāmara kha ot kachungkha sākahai theilaga appreciate sānahaida, kathāda mamei sākhala kaji hi, khararchan hi pheingarumsa, kala chānpei hi sāngarumsa da, arui ini park nao hili rālaga khararchan hi sāsa da pamda khalei sāna. Chieina dao, nana iniwui audience wui vang, iniwui viewers wui vang, na khalatta akhashi kha introduce sāmilu jo. Rimeikapta yarui saikorali ringphā salam kachungkha mida lei. Ili Jahansing hoiya, i Shokvawui einana, ishi chinaongarā phangāna, shanao khani mayarnao phangā. Ina paishona ishi shimkhurli. Chieina ishi shanaobingla, mayarnaobing ngalā khuikahai, shim pamsangkahai, pamsangkahaina. I kala ishāmeiya kha ngalā makhuirang jina, arui. Okay, okay, okay. Thāda iwui thāda sālāk kahai introduction la thāda jipa chieina ya. Nawui khu hina Shokvawui eina da ya? Shokvawui eina la. Okay, okay. Da ara ini khaniwui chānpei hi kathuk kaji mazangranglaga, nawui nganuikachāng lairik kali tamkā kathākhala kajiwui matangli nana kha hāngmilu jo. I hi, iwui schooling shongwui einava thāda, miwui mong, miwui thāda chākhava, tarākhava matamkhuirarmana i. Shimkhurnala support masākhararla maningmana. Kha i hi, thāda, lairik vak, lairik shong vak jiakhava thāda, chākha maningsang khanā yaorli ya. Okay. Thāda, maningla khavai eina thāda, lairik shongva hi chākha interest makhalei. Ningtharlāk eina thāda kahāngna. Ava avāna design support sāi de. Okay, okay, okay. Chili, i nganuilakha thāda, miwui einala teongatei phalunga. Jiakhava thāda. Miwui eina kateo henngai jila. Henkhangai va shi. Chithā chi leilāka iwuili. Okay, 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 okay. Laga na kathāda Bible hi rātamngai hao, kathāda Bible hi tamphok haokhala kaji matangli kha hāngmilu se. Iwui hi Bible tamphok hi thāda rātamphok haolei jiakhava, i 2012 li Delhi shoka. Delhi shoklaga, iwui rimeikapta Delhi li shoklaga ina otshok sā hi five star hotel li kasā samphanga. Five star hotel li, Taj Palace te ya. Oh, Taj Palace. Chili vāsālaga i hi thāda salary la mathālāk eina samphanga. Tip la mathālāk eina samphanga. Okay. Chili ot sālaga i pheisā kha samphangngai atam tharanli khalatta, miwui azingli ot masāngaithuda. Chieina i chi chiholuilaga ishi, i kala ishā chon ithum mi ngazekhuilaga. Ai thākhava ishila kachiwui thāda khalattawui business run sāhaosa. Okay. Atam chitharan chili ishi North East wui dukan hi pāksāda mashokrangsāmana khipākhala. Ithumna thāda remeida kashokla leisai kathā tang chili yang. Tang chili thāda ishi ina khare sāya. Okay. Da chili North East wui dukan hi sholaga thāda ringphālāk eina run sāi sāva. Okay. Na Taj Palace li ot kasā hi zingkum kayākha sā jikhala? Sāngda masāmana, i chili kasā chi zingkum, ila zingkum akha makānala sā jina i. Okay, okay. Kha, yaruili hāngsei pai kha, kha hāngsei le jo. Chili kasā chi nali tolop kayākha mikhala? Ithumna kasā chi 2012 li da. 2012. 2012, yeah? 2012 atamli na. Chi ili khami chi 20, ha? Okay, okay. 20 to 25 chiwui alungli khami sāna. Okay, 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 okay. Tipping pa china, ai va yang. Okay, tips pa china, tara tara samphang. Tips pa hi zangserlaga kachāngli kayākha samphangla? Thāda thumrā da. Okay, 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 okay. Laga, Nana North East wui dukan kasho hi first apam kali shokhala? Naraina. Naraina li, ya? Naraina li. Chi atamli kachungkha shoisāka, namang shosākhala, aruiva chilila makulangaira da hāngmo kasho hi. Tarākha rāshohaira aruiva liya. Atam chili ina khareva kharelāka. Okay. Ishi North East wui kashak kazā hi chi atamliva ramwui eina mina chihoka thāhaila pāksā atam lengroksāmana wo. Kha chihoka chi thāda saklāk eina chihoka ngaroksa. Chithāda ithum chi, thāda ishi discuss sākhuilaga ithākhava ishi ram sāhaosana da. Thāda vāsālaga thāda ramwui eina ishi, ishāvā longna ya. Cargo sāmi. Okay. Kha ithumna airport li vākhui. Thāda ram chi thāda sāsangphangna chi. Okay, okay, okay. Shimvāwui eina nana phur kathā, kongri han kathā, squash kathā, hangkor pai kathā chihoka lam maningla? Ayur ayāva pailāka ramwui hanva. Ayur paida chihoka na ya? Okay. Khorphung la runo. Thāda na chi zingkum kayākha shikha ot, zingkum kayākha shikha dukan sholaga kapam sākhala? I zingkum khani. Zingkum khani ya? Oh. Thāda chiwui customer chi ishivāwui mimang ka mayangnaobingna rākhala? First liva, ishi, thāda iramvāwui mimang pamma. Oh. Iramvāwui milāka. Laga, sāva mamān chieina mayangnaobingna marakhaliva ithumna yonchak kathā yorsā, langmeida thāda ramwui nana phur kathā yorsā, thāda han ayur tarāra leihaomo iramvāwui hanva. Chibing chi thāda rāyanglaga athum chi question la tarāra ngahānna, hikathāda shaikhala, hi khikhala, hi atheila, hi shaipai ayurla. Chikhava ithumna marakhaliva thāda athumli lam thālāk eina explain sāmi. Kha thāda nawui dukan chi thāda ramvāwui hanthot thapmang kayor lam maningla? I hi ramwui hanthot thap, langmeida, Delhi li leida khalei sā. Thāda seisā. Delhi li leida khalei seisā, hoksā. Hoksā, chieina arui, INA wui eina hard chicken. Hard chicken kathā, hipa hi. Chamang thumna mayormala? Ai. Beer yore. Beer yorla. Ngathum sāda. Ngathum sāda. Police na matheipaila chi ya? Ai, police li ngachek kahaina. Oh. Police li ngathumda ana khani leila? Ai, ngathumda maningla, thāda police na kathei matheimana. Atam chili just strict sāsāmana. Okay, okay, okay. Kha ithumwui mangkhavai hainer laga pamda ngasotnao katongkhali khami maningmana. Ngasotnaobing chi atam chili ya. Okay. Ngasotnaobingna thāda mangai jiakhava thāda. Kha nawui ot kachungkha chi hina thāda, ishi North East vāwui kahaida lei ya? Kachungkha pura North East wuilāka. Okay, okay. Kha, arana chi zingkum khani shikha sāi jihaola maningla? Zingkum khani shikha kasā hili katong katonglākla? Ai, mathālāk eina tonga. Okay. Mathālāk eina tonga. Kayākha shikha lemsā kathāda mei khala chipa chi kha hānglasei. Hipa hi, thāda, main sālāk eina ishiwuili kazat hi Saturday, Sunday. Saturday, Sunday, ya? Saturday, Sunday li mathālāk eina zata otpa hi ya. Okay. Chipa hili customer bing hi. Kachungkha thāda ishi North East wui, thāda customer bing hi weekend off sāhaomo. Chieina ishila target kasā pava, thāda Saturday, Sunday li target sāya, ramwui eina hankhui kakā runo, akā karuno. Okay, okay. Atam chili thāda Saturday, Sunday hili, at least chungmeikapta kazatpa hi thāda 20,000 thangkhali yang. Thangkhali, 20,000? Ramwui hankai kha. Ramwui hankai kha, ramwui hankai kha 20 to 15. Okay. Thāda chiwui alungli kha chieina suita mamāna. Okay, okay. Teomeikapta earn kasā hi thāda thangkhali thāda 5,000. Chi, thangkhali thing phangā ya? Chi teowui eina chi thāda chi Monday kathā, Thursday, Friday, chi, okay, chi vākahai chi yang. Okay. Kha weekend liva, Saturday, Sunday liva, hankākahai chiva. Chiva thāda thing tharāda phangā maku. Thing tharāda phangā maku. Hi pipeline samphang ya? Chiva thāda kālāka. Okay, okay. Chiva kāi. Thāda na, khiwui vang eina dukan chi masāvāla ngasāmkahai khala na? Hipa hi, as, i hi dukan chi sālaga, pheisā hi khasingao. Thāda yang, pheisāla mai sing, thāda rokharal rāzang pamao. Laga ithumwui kashai kashakpa hila kahen ngaino. Kashai kashak, chi kasā, kopungla kashai ka, sā kashai ka, kachi thākla chipa chi kha specify sā. Hipa hi, ngasotnao friend circles la chungngaino i hi wo. Laga Tang chiwui birthday kajida makazat makhaleino i hi. Tangwui birthday kajida makazat makhalei, ar pheisā singhaola. Pheisā singhaola. Chikha dukan sāhao, langmeida, wine shop close haisālala, iwuili rākhuipaihao. Thāda yang, thāda pair nao thāva. Ya da athumna birthday invite chi thāda sāngaina jila. Ya da ina thāda tang chili thāda kasāngkhala pamsāo. Okay. Sānglāk zingkum eina kayā chi pam chi? Zingkum chishat pamei. Okay. Sānglāk da lei. Chida mayangnaobing eina nangda, kasarnao kashung, naoshinao tāshungda ili makathei maleimana thāda ya. Chikha va chi milila thāda, ngasotnao thā sākhuida thāda, sākhui theina pa i sāhaina thāda i thāda mili. Okay, okay. Friend circle sāla yang. Da i, teokha hen, kahen in the sense thāda, ishi Tangkhulnaova, zā teokha mangai kha, teokha mamang, thāda mamang theipai sā jila. Okay. Nala chipa shili kazangla? Chi atam chili. Chiwui atam chili, atam chili yang. Thāda thuipopnaola, thāda ashi lamhen chipa eina zatsao. Thāda khangachee maleisāmana. Okay. Thāda anything, thāda kharā tongkha thāda face sāra kaji mong eina yang. Anything kharā chi thāda yapshai kapai, yapshai, ngaphitā kapai, ngaphitā rāda okthui kasāna, ha? Ai, chipa shilāka thāda, chikha va police bingli ngasotnao sākhui sārao ithumna. Okay. Ishi North East wui police bing kachungkha yang. Ithumna chili thāda chāmsāda, mayangnaoli akhon shoksālala, akha sāsālala, mayangnaowui ngalemli va ithumli rātukhuirekla zathao. Laga asama shongfa tangkhai va paira, yana police station la mapaila. Chihomihaowa. Ithum khalatta thāda, khararchan sākhuilaga. Ngasotnao sākhuilaga. Athumpana yang. Ithumpali leishimeikhar jila. Okay, okay, okay. Ya da thāda. Yo, i hi 2012 li thāda dukan showa sālaga 2014. 14 hili ye. Thāda iwui khalatta realize sākhuilaga yang. I khamang kazāpa hina, teokha henda zao. Zang khamang akha pa hina laga. Chithāwui vang eina i realize sākhuilaga. Khamang kazā chi hen, kahen mang majila thāda marakhali va thāda ithum ishi Tangkhul malung makhamathā pa ye. Hipa hi imang majisāmara hipa hi, khamang kazā tongkhana hipa hi. Yana hipa hili da marakhali khangma khangshaola shokpa pamei. Ya. Arui nana akha hāngda lei, kateokha henhao kajipa chi khi apongli kathāda henkahai khala. Chipa chi kateokha hāngmira. Katongkhali va mazimara iwui hi. Ashima hi, ishi Tangkhul yana katongkhana va, ai, iva maithālaga machuksāra, makasābing va. Kha i kathā mila leisāra jila yang. Yes. Thāda, iwui view eina hāngngai iva. Thāda manghaiakha va, thāda miwui mong eina kateonao mamang theipa shi. Langmeida party sāda sāhaiakha va, thāda fullest. Thāda ringphā eina khalele kathang shok. Kathang shokra. Kazing thangra. Thāda, kazing thangla. Akha sāla laga, thāda khararchan sāngnaolaga. Thāda, chipa shi eina, ringphālāk eina pamra. Kajipa shi nolaga asama va, chili thāda mikumo hi va, tuikhurna akha eina thāda, mikhet athak eina kaphung akha tuitāi kaji thāda. Tuikhur akha eina ithum mayar lungli thāda, machākapai pi tarākha rāshokpai wo. Mangaiakha va mikumo hi ningla sensitive sāna. Emotional la sāna. Khikha makhaningna thāda malungla vātphāphā ya. Eina, zangkhamang hi phāpa maphā jina wo. Kha atam chili realize va masāmana. Thāda ishi, ithāda mi tarākha leipapamei. Thāda kahen mi yang. Ithum hi, kahen eina kahen hi thāda samphanghaowa wo. Kahen eina kahen samphang. Aya. Samphangai, thāda. Thāda khi apong eina, thāda apong akha eina thāda rātāmihaowa. Kaphā mili, kaphā mi eina kaphā mi thāda rākatā thāda, kashi mi eina kashi mi marakhali rātāpapamei. Atamli rākatā atam tharan chili thāda face rāsākhangarokla. Kha ishi Tangkhul eina Tangkhul, zashilāk eina thāda khili sākhangarok va maleimana. Ithumpana main pa va thāda mayangnao kathāli ya. Kha nana khamang maphāmana kaji hi khi zingkumli kathāda realize sākhuila? I hi, 2014 li. 2014 li, 12, 13, hi va pura thāda 14 eina tangdala thāda henlaga zatsā jina wo. 14 eina tangda henlaga zatsā. Laga kala khamahai akha pana va, ishi tang chiwui core team vai thāda. Ishiwui thāda every weekly worship lei wo. Tangwui fellowship, ya? So, fellowship lei wo. Chili khavā atam tharan, chili ila, marakhali va every Wednesday maida issue je. Wednesday li worship sāi, chili va, maramali va, va chila. Va chieina, chiwui coordinator va china, as, ishi Tangkhul Baptist Church ya, Delhi wui ya. Hina camp akha runmirai, October li. Chieina na vāngaibing hi, katongli welcome sādalei. Da chieina, kasuirak eina thāda ilila thāda vākhangai, thāda ya. Vākhangai chi rāzang jina wo. Tangkhul Church Delhi ka, Tangkhul Baptist Church Delhi do? Tangkhul Baptist Church, arui, Doctor Mathanmi, Pastor, china Pastor. Tangkhul Church Delhi. Tangkhul Church Delhi, ya. Tangkhul Reverend Church. Mathan. Ana chili pastor sāleila. Okay, okay. Chiva ashina Mahat camp chi ma, chi atam yang Mahat camp da kharunmi wa ashina. Okay. Ishi October li khavā sāna. Chili vāra da vāngaibing chi thāda, thāda katongli welcome sāi jihaoda. Ila thāda ngalāngda chili decision makhuimana, kha akha vāngaida shimli unglaga thāda, ishāchonlongli unghāng, ishāmeilongli unghāng chieina thāda athumnala thāda full support yang. Ai vākhaleilo chithā chiva da hāng chieina, okay. Kha va da, iwui ningli thāda khikhala maphaningmana. Kha ina chili vāngai va, avali apam kathā yangkhuingai. Kachangkhatna nana camp vāngai chi apam kathā vāyangkhuingai, mi vātheingaina. Mi vātheingai yang. Iwui plan va khikha malei, thāda iwui ningvali va thāda, i chili vālaga thāda, Varewui tui va hi, i vānganākhuilākra kaji va, iwuili plan va maleisāmana. Kha chili vā chieina thāda, katonga change sāmihaowa sā. Okay. Chili vā chieina katonga change sāhaila yang. Katonga change sāhaowa. Kha ini khani va, hiva hi thukna marangla ina nali ashā hānga. Na pheisā ara North East dukan shokla na hi. Pheisā singphok haola, mangphok haola, problem create sāphok haola. Chili nashāva nashāvāwui, nashāchon ngarāwui, or shimkhurwui reaction kathā khala chiva chi kha hāngmilu sai. As. I hi mi chāda khanu wo. Chiakha va, iwui problem se. I mili chākha, shimkhurli chākha, share masāmana. I khalatta ina problem create sāla, i khalatta solve sākhuira jiva shina. I thāda iwui thuikahai atamlila, ina i thāda tarākha i khalatta tarākha solve sākhui. Thāda problem tharā create sāla, khani thāva share sāsālapai. Kachungkha chiva thāda ina i khalatta yang, ina khalatta kasānda, athumli khi eina trouble mira khala. Kha na chithāda mangzāda lei, hithāda lei, athum matheimala? Ei, iva theila mahāngngaimana, katheiva theila. Kha ina chākha kasā chi athum katonga matheirala da. Okay. Chithāda nana ngathumda sākazatla? Ei, mai ngathumdala, mai sākazatla hāngpai chi atam chili yang. Okay, kha va okay. Khangmila khangmi sāhao. Kha va thāda freedom na chākha masamphang sāmana. Okay, okay. Ngathumda kasā ringphāla leilāk ko. Chieina akhapana, nana Bible tamngai kaphok hi, kala Bible vākatam hi. Na arui camp chili, Maha camp kaji. Ojā Reverend Mathanmi shina rungkhami chili vālaga na Bible tamngai phok haoka. Maningakha khi stage li kathāda nana Bible la tamhao, kathāda rāhao khala chiwui matangli kha share sāmilu ja. As, i, chili camp chili khavā chili va thāda i born again vāsākhuihaina wo. Born again vāsākhuihai ya? Doctor Jolly Remind na resource person sāda rāya. Okay. Atam chili yang. Kha campers bing ithum chili vāngasolaga khangasonao vāsākhuilaga sālaga chiwui eina last thang honni, thāda ishi main resource person va china. Matuimilaga langmeida i counseling la vāpapamai. Ina counseling kavā ye, Pastor Ringphangam li vāda kha ili malaira. Pastor Ringphangam Pastor Vashi. Vashi yang. Okay. Awuili vāya ye. Okay. Ala resource person akha sāda rāya wo. Okay. Ina awuili vālaga ana seihā sāmi. Seihā sāmilaga i chiwui eina thāda atam chang chili va, ya, Bible tamra kajiwui ning va mazang thāthāmana. Okay. Chiwui ning va mazang thāthāmana kha, i hi kateokha va thāda chuiphok kahaina wo. I chili born again sākhuilaga shim unga. Iwui Delhi li yang. Okay. Shimli unglaga i chiwui eina thāda seihā sāngai phokhao. Laga laa sāngai phokhao. Laga ishāchon longli, ishāmei longlila thāda khareli va malung vātngaina, khikha makhaninglila. Khikha makhaningli thāda theilala malung vātngai jina. Chinaongarāna jikha yang. Khikha makhaninglila thāda. Tui yekna khavai, chithā chi phāngaina jila. Kha chiwui thili va, ishāchon longlila thāda, Varewui Jishuna ili leishi jiva hi. Thāda miram makhaningla thāda, khikha makhaleila thāda hāngngai phāphā ya. Atam chang chi iwui thāda ringphā chi. Atam chang chili ringphā. Ringphā chi yo. Huikhami samkaphangwui ringphā chi. Khikha makhaningla thāda ning chi kazingramli pailaga zatda khalei mong einala. Ringphāna, thāda mila thāda ngahānngaina. Theitheila yang. Okay. Thāda manri mana khararchanla sāngai. Okay. Thāda ringphāna jila ya. Thāda Chithāda rāmamanlaga i khamang zāla herda, chiwui eina va yang. Oh, camp chili vālaga ara khi kasā khuilaga chieina herda maman kahaina i give up, thāla ya? Give up sāhaowa. Okay. Chieina i 2015 li i ram unghaowa. Sangdam pamli mana. 2015 li ram unghaila. 14 li chithālaga i ram unghaowa. Okay. Ramvak pa hi ishāvā longna kateokha ungshok pamngaoda, as i ram unghaokhanei da. Ram ung chieina. Thāda ramli ung kaji eina i ramlila mathālāk eina. Church li, youth li, Okay. Involve ungsālaga ungpamlāka ye. Pastor, iramwui pastor la kathar eina rāsāya. Atam chili yang. Thāda athumnala thāda mathālāk eina ili thāda encourage sāmi. Okay. Ila unglaga ramwui thāda church wui ot kasā ranu, youth wui ot kasā ranu, youth wui thāda youth service ranu, church wui any thāda prayer, thāda worship kathā leiranu yang. Absent tam sālākla thāda. Ya iwuili thāda kachui, wuklungli kachui chi leihaoma atam chili. Thāda i thāda pammamanlaga i hi Jishu Khrista hi khipāla chi i thukmeida theingai kahaina wa. Atam chiwui khararchan ko iwui hi. Atam chiwui khararchan ya. Jishu hi khipālākla sai kaji i huikhami va samphanghaira. Kha Jishu hi khipālākla chi i thāda iwui wuklungli ngakaoshon kahai leiya. I Bible pāi. Bible pālaga i maikhalattala tarākhala theikhuila sangpapamai. Kathāda i thukmeida, ya. Kathem thangkhameiwui, thangkhameibingwui eina. Thangmeida, athum eina thāda thukmeida theingai kahaina wa. Chieina ina, i hi seihā sāmaman, thāda seihā sāmaman akha sālaga ina, ishāvā eina ishāvāli thangkha i, as, ishāvā, ishāvā, i Bible tamngaiva. Ina rāhāng kaji sānwapali wa. Chieina, ishāvānala thāda, khikha, ningli khikhala maleilākla, ut, vātamla ya. Ya. And us, nana hithā tamra jiakha support sānai. Okay. Da kahapla maleilākmana. Okay. Ina chi sāngai, akha sāngai ya ni ya. Chieina ila aika. Maida tamkhavai sāra seihā sāmamanlaga ila. Chithāda pamda leilaga. Atungpawui khangarān chili kha. Kasuira kahaina i hi iramwui CYS wui leadership training vā jina wo. Shanshakli yang. Leadership training vā jina. Chālāk eina ishiwui youth wui chairman va jina, as, na kathāla Bible thā matamngai khala da ngahānrāra sāli jili ya. Ina, as, da sālei Varewui tui, i theingai lei ya, as, tamngai ya. Ya va ji ining sopilaga ana khararchan sāngnao, as, awui, nana tamngai kha ina introduce sāmirai nali. Ishiwui Bible College da, akha ina theikhamsui lei. Awui through eina ya. I Bible College li chithāda vākazang samphanglu. Okay. Okay, thākha na, naram CYS wui meeting khavā chiwui eina Bible hi tamngai phokhaina ya. Chili khi khavā sākhui ya. Chili main sāda kha. Arui ina nali akha ngahānngai. Na, naramli ungkapam hi, nawui otsak, na hi Varivarali khuisangmi, meingaida lei, khuisangmeida lei chi, nashāva nashāvā matheikhala? Ramnaobing matheikhala? Ai, theiya. Chieina ara ina ngahānkhangai va na va. Athumwui nali treatment khami. Nali khangahān, nawui thangkachidawui mirinli. Nali mathāmeida, ringphāmeida ngahānkā maningakha kharewui thāda chiching papamkhala. Chiwui experience kahāng lo. As, iva hi mi ngatei ngatei. Kaikhana va thāda mathālāk eina treat sāmi yang. Okay. Da kaikhana va thāda, as, mikumo hi chatchat lei, leiva va. Thāda manarei Chatchat pa chi thāda theikhangaina chi hāngla. Okay. Manarei meina ngahānda khaleiva china. Asam, alungli makeila zatsā. Manarei makhangahān pa china makeila zatsā ya. Laga thāda ili khikha mangahānla zatkahai pa china, asam va thāda awui wuklung shong eina ili leishisā. Thāda mikumo hila yur chatchat leiwo. Da chili ina va first va matheisāthu da. Ili manarei meina khangahān pa chi, as ili leishida khaleina da khuisā. Okay. Kha da, as avā champhai yang, as ali ngasongai da machuksā. Da kachungkha chithāi va maningko. Oh, yes, akha yes, kani yes, ina experience. Thāda nawui experience, yang nawui experience. Ili manarei nao ina thāda otnao akha sāshok kha, as mathāna ye, i dai da rāso, da kachangchangda soda khalei kha, jiakha va, asam va, iwui ngemli mang soreksā. Okay. Laga asam va khunu vak pa va, thāda ana backbite sāla zatsā, okay, makeila zatsā ya. Okay. Laga ara kavana, na hi Bible katam vāranglakha khararchan akha sāphasu yo. Oh, sāpai. Ramlila accountant sālaga pamsāhaola. Hiva hina arui i tamhailaga. Oh, tamhailaga ungsā ya? Tamhailaga ung. Ai, thākha Bible katam va. Okay. Chieina na Bible katam hi kali tamkhui kathākhala kaji chi hāngmi cho. I hi Delhi li tampapamei. Okay. Grace Institute of Theology and Seminary da ya. Okay, okay. I hi bai pulam thāda iwui vang thāda atungmana khamong shokmi jirali. Thāda ithumwui president pa, ikhala ishi Tangkhulnao sāpapam ya. Anala thāda ili ringphālāk eina khuisangmiya. Miwui thāda i lairik tungda tamkhuila maningmanei. Okay. Okthuishongwui qualification eina yangsi jiakha ithumva just thāda ya. Khikha maningmanei la. Thāla ili Varivarāwui tui thingai jihaoda. Thāda ina khavā atam tharan chili. Ringphālāk, thāda ringphālāk eina macham chukchup eina thāda ili receive sākhuimilaga. Ashi thāda nana Varivarāwui tui thingai jiakha, thāda seihā sāmamānsei da. Ili yang, ina thāda chithāda tamkhuisangpangno i. Okay. Zingkum kayākha kala course kaji pākla nana tamkhui? I hi thāda chungdava matamkhuimanei. Okay. Thāda zingkum kathum tamei i yang. Okay. BTh mang ina tamkhuida khalei. Okay, zingkum kathum. Zingkum kathum ya. Chili graduation sākhuinei i. Na Bible katam hi na pastor sāra da katam ka, evangelization li zatra da katam ka, maningakha thāda nawui ning eina na khalatta Jishuwui matangli, Vareshiwui matangli thukmeida theingai da katam khala? Thāda chālāk leino question chi yang. As iwui wuklung tharlāk eina thāda kahāngmeinei iva yang. Against da kasāla maleimanei thāda ithumwui pastors bingli, evangelist bingli yang. Iva, iwui thāda Bible da mi thāda i pastor sāphungra, i evangelist sāphungra, i home missionary sāphungra kajila maleimanei. Kha iva thāda arui kahāng thāla Jishu Khristawui maramli thukmeida theingai yang. Okay. Bible katam hiva sāpaiakhava ithum, ishi Vareshinao tong hi Bible katam da thāda tampaiserra. Hiva Jishu maramli thukmeida katheili, yes, sakna maleimanei. Kha na Bible tamphungngaowa da, na pastor sāphungra kaji ya, iwui vang chiva chi maleisāmara da khuiya. Jiakhava my commitment kachichāwui commitment khaleiva leipapamei. Kha iramvāwui thāda mindset, iramvāwui mindset akha leiva. Na Bible tammaiakhava na pastor sāphungra. O na Bible tammaiakhava thāda miwui eina ngateikahainei. Kajiva kha ina hili clear sāngaiva ya. Bible tamnaobing chila, Bible tampa chila mikumona wo. Yes. A hi Jishu maningna wo. Jiakhava ithum iramvāwui thāda mindset einava thāda pastor pa hi, a pastor sāhaiakhava, thāda Jishu thāda khuikahaila. Kha ala mikumona, ala marakhaliva thāda perfect maningna wo. Ala morei thāda yang, ning machuklila paiya, tui matuilila paiya, mikyanlila paiya, ala morei sāi wo. Kha mai, yaruiwui alungnao chili thāda ana khangkhuilaga, khamathā khamathā tui khamatui maingda. Yang, kha apong akha einava thāda ala moreiva sā jina wo. Ina thāda chi pastors bing, sorry, pastor bingnala thāda athum wuklung tharlāk eina share kasāla leipapamei yang. Yes, jiakhava, yes, yes. Ithumla nathumwui seihā sākhami darkar sāi, ithumla marakhaliva mikumo sāthuihaida. Mikumo sāthuihaokida, morei lungli okthui ning sāhaokida, morei thāda kharā atam tharanli makhangkharar o langmeida hithāla leipapamei jiva ya. Thākha na aruirui hi Bible tamvāphara, chuimeida tamvāphara kajiwui ning phanin maleida leikhala? Hiva hi, thāda, ajava i hi, iwui first course pa chi, BTh pa chi kupkhaleoda i, iwui shimkhurli ina thāda, khangahān ngahān jina wo. I further studies hi thāda rest makhuiluila. Malangda i vāngai chieina shimkhurbingli khararchan sā chieina. Ishi hi thāda miwui thāda ringphālāk eina, pheisā chomchom eina singlaga kapam vāshi maningla, kha zākhavai mangkhavaiva makhavātpa i sā jina. Kha ishāvā longngarvali teosārhao, sārhai in a sense thāda kharewui thāda pingpanglāk eina sāpa chi maningla ya. Ishāvā longla, otva thāda sāva sāshap fai, khimnamna. Thāda ungahān chieina ishāvānala, as, pheisā kayā zanglu lei thāda lei ngahānai. Avali ina, khakhaniva MTh vāhaora ya tharanvali, hiva hiva chuikhamei thap chi kaoinda. Yes, yes, yes. Jihaokida chili aman china khangahān atam tharanli ina college tarākha ngahānai liang. Eina athumnala thāda, at least thāda pheisā chi 1 lakhs, 2 lakhs kathā thāda. Hithā hi first li thāda singlaga khavā darkar sā jina wo. Yaoda ina ishāvāli, as chithāda kazanglapai, ya ina ishāvāna, as thāda hunakha ramli ungpamhai phalo. Kaji wang eina khararchan hi sākahaina wo. Chieina, okay, thākhava, da ishiwui president li ina khararchan sā, chieina ishi president la, thākhava, mai, nava thāda ramlila, just as a sabbatical rest yang. Sabbatical rest khuilaga thāda ungpamsālu. Thāda, Direct ivali thāda practicalist, practical hi shichingai kahaina. Thāda ramli ung chieina, thāda 2019 li ung e. Tamkhuilaga ya. 2019 li unglaga, 2020 li ili iramwui nomination committee na. Thāda ramwui. Thāda otram similu da ili rāhāngrāsai. Chieina ila thāda, ai Varivarana thāda mayākhamina, sakhamina ya kha sākhalei se. Da ila mayāmilaga chieina otram simi ya. Zingkum kayākha? I zingkum khani. Okay. Zingkum khani simi. Naram church li ya? Iram church li ya. Okay. Laga i, achava awui term hi zingkum kathumna ya. Okay. Kha i zingkum khani similaga. Chieina i resignation rālaga iwui katam kashiwui vang eina ya. Ivakpa hi, i thāda laina khavakpa hi. Okay, okay, okay. Chieina i resignation vālaga ramnaobingnala thāda, matham thuthup eina mayāmiya. Chieina i misangailaga ina khami, ina otram khangasā atam tharanli i, mathālāk eina sāva sāmi. Okay. Iva yang iwui, thāda iwui shimli ot kasā thāda. Masāla i thāda church li kasāpa ina mathāmeida sāmi. I khalatta kasola maningmana, kha ina sākahai ina thei jila. Yes, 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 yes. Kha arui nana aruirui sāda khaleipa hili mavāranglaga, nawui hi, hipa hili ashi vāphasai. Hi Bible tamhailaga khayeka, matamranglaga khayeka, kachikathā atamli yekphok jikhala hi? As, iva hi yang. Iva hi Bible matamrang khayekhaoda. Okay. Khi ning phaninglaga kathāda, ningli kathāda machuklaga yek kajikhala? As, iva hi, i thāda nguila khuina thāda yekngaina phung. Thāda iwui, ina yekngaina ningkachāng yaoli yang. Okay. Thāda i ningchānglāk eina kaphung nguilaga. Khili theilaga nana yekngai jikhala ningchāngwui eina? Ikhava, i thāda kaphāva mibingli thāda inspire sānai wo, khareilaga yang. Ikhava. Thākha nana machuksā hi nganui kachāng hi kathā khayekbing hi kaphāva mina, khamathā mina da machuksā jida lei. Khayekpa chi, yekda khaleipa chi, maningla arvali, yekkala thāda khalei example, thāda chamsāda arvaliva, ina laa khanganā hi, Metallica kathā, okay, thāda Guns N' Roses kathā, chieina arui Avenged Sevenfold kathā. Hithā hi ithum chiwui laa mang nganā. Laga athumna way of dressing yang. Okay. Athumna tattoo yek. Ara la nala athumli yangkalaga hi yek kathāda phāwui mathāi chieina nala chi sāngaida la. Thāda chiwui me. Athum eina yangkhui ji mei ko. Ma, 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 ma. Athum eina yangkhui, kha ila yekngai phung ji yang. Te sāngai ji le ya. Kapimna kato ji kya kazā khalei va theingai ji le ya. Okay, okay. Kha, ara nana hili sincere sālāk eina ningtonglāk eina kahāngmiki jiva. Nana hithāda yekkahai sā chi, aruihon nawui atam hitharan regret kasā maleikhala? Ya, i hi mayeksāsi phāra. As, va hi tanvai kaji chi maleikhala na aruihon? Ningtharlāk eina hāngmiki jina hi. 50-50. 50-50 la, to, hānglu. Marakhali ya. Regret kasāla rāpapa mei. Okay. Thalai hāngra. Kha marakhaliva regret kasā chi. Thāda ina. Khiwui apongli kathāda regret sākhala jipa ji hāng. Jikhava, iwui phasā chi ina marakhaliva, i yangzang i khalatta yang. I khalatta yangzanglaga, as, chiyākha mathāda semikahai phasā chili. Chiyākha mathāda semikahai phasā chili. I hi, ili ya kachar semira, ya. Ina va ina ili kachik khuikada khalei ya, as, shiva mayang dala regret sā sāi. Okay. Kha miwui kaphaning kathā eina na regret kasā masamphangla? Ai, miwui eina va. Ha? Miwui eina nawui khikha pa chi maningakha miwui thāda kaphaningli kathāda, kachikathā chi masamphanglākla kaji. Society bingna ma tarākha judge sāya. Ai, ava Bible, sorry, tattoo yeklaga Bible tamme. Tattoo yeklaga ava. Ina chingnāhaina ji, tattoo yeklaga Bible tamme. Tattoo yeklaga ava church li kāya, akha sāya, chiva chi yang. Kha iva hi, thalai na hānglu jiakhava, ithumva katheiva matheisāmana. Jiakhava hi tattoo hi Bible li kathāda hānghai sākhala jiva chi yang. Jiva chiva shimai nang ri jiva katheiva matheisāmana. Matheirangkhava khikna. Jiva chi pheomiranu, pheomiva va. Ai. Okay. Kha society bingna va judge va sālāka yang, ramnaobingna. Mathālāk eina ramnaobingna. Chikathā atam chili na regret sākha masākhala jila ina hāngma. Ara sincere opinion da sāna. Atam changli ya kakhu khuya. Akhui jiakhava, arvaliva, mikumo hi, iwui outlook appearance pali yangthuihailaga wuklung pali mayangkhami ji. Yang, thāda atung pali mang chat sāthuihailaga khamataiya wuklungli khi phaningla mi pa wuklungli, ithum iwui wuklungli khi zanglākda lei. Chiva hi maphā thāda mayangmi. Atam akhali ina iwui phasāli tattoo yekka changhaowa da. Phasā pa chiva iwui phasāna da, ina society zakshiva masā chang kaina. Kha ili tattoo mayeklāk chiva chiva society li zakshi tarākha sāleila, create problems tarākha create sāleila. Kha ithum pava phasāli tattoo yekka sāla, mili ning sāzangsak leimana kha. Thāda tarākha rātāpai wo question na ithumla yang. Chi kha chivaliva hamsangngai hamsang pava ina. Okay, nathumna maningchānga khava, chiva chi yang. Ila chiva chi. I khalatta humble sākhui. Okay. Ya. Aga ara aruiruili ngaosei. Ai. Aruirui na hi church lila otram ngathahaira. Dukan la sāsāhaira. Bible la tamkhuihaira. Nawui mang kasāla chihohaira. Katonga hi chihohailaga aruirui na hi ara khi ot sāda leila. Khi ot sālaga Delhi li pamda leila. Hiwui matangli kha hāngmilu. Aruirui i hi yang. Thāda hi hāngkida khavai la vaishi khavai ithum chakla makasārunga. Ya da iva, arui chama fashion designer akhawui azingli thāda otram ngathada khalei. Awung Creations wui ya? Awung Creation wui ya. Awuili, a hi, ali khangachonna sālāngmei anla ili tamkhamila sā, shimkhurla sāpapamao. Chaoda thāda ali as a family term eina ya. Thāda ali khangachon einala, anla ili thāda tammi mamanna kaya. Thāda awuili azingli thāda otram ngathalaga pamda khalei. Okay. Kha na ara awuili ot sāda khalei hi na ara Bible katamva khangateiva hi nothailaga ara fashion designing hivak shongfa vāhaora kaji ka. Maningakha nawui Bible tamva khavai, shimli khi kasā khavai, otpam hi yangmamanlaga, machukmamanlaga hi atamli thāda sākasā khala. I hi, akha shiva, thāda Christian sāda sākahaina maningla. Ma, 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 thāda ma. Ringphālāk eina sāsaila. Mikumo sāda ila backslide sāhaiwo. Okay. I hi ashi backslide ashi ungsāda ila. Okay, okay. Backslide ungsālaga ungkapam atam tharan chili. Ila thāda, atungmali seihā sāya. Morei khanglāk sāla. Seihā sālaga ina, ali kapo akha lei. I matheimanei, arui i kali vāra khalei, ya? I kali vāra khalei, i matheimanei. Kha, nana chichi khami shongfa chili i zatngai. Thāda nana ili kali chipam sāni khalei, i chili vāra. Nana iwui, thāda, mirin, iwui manglā, iwui phasā, thāda nali mi, thāda hamsangda lei. Ina thuklāk eina seihā sālaga i, ali, chithāda, i khalatta iwui commitment khami atam ngavaiwo. Thāda milaga ina seihā sākhuilaga, pamlaga, thāda, ila nganuilakha wui einava, olangmeida, ishāmei, thāda Ung's Creation hi, ali follow sāhaiwo ila. Awui any thāda holster la paiye, fanny pack la paiye, olangmeida leather jacket la paiye, gown la paiye, kashok katonga hi thāda, ava Insta li, olangmeida Facebook li. Yes, yes, update sāchonao mo. Yes, yes, yes. Kahaolāk eina ka chili ya. Kha awui thāda fanny pack kathā, sling bag kathā ina phungngaina chila. Laga ana sangda khalei the way thāda ana dress sāda khalei, akha akha thāda kahaona chili ya. Laga, chieina ashiva samkhuingaive. Yang hiva ithumla akashiva langmei ila semtheingaive. Holster chi ila phungkhuingaive. Hiva hi ya. Arui ina kakahao thāda mi tarākha kakahaola leipapam. Yes, yes, mi thot ya. Yes, yes. Langmei anala kahao papamrei la. Chi. Kahaolāka, phunglāka ila. China wo. Chithāda, i chithāda pamleilaga. Thāda kula mahailāk eina amei ungli. Thangkha ala ram ungrāsāda. Azakum arabali 2022 li, 22 ya? No, no. 2022 wui manei. 22. 2022. Christmas and New Year wui alung chili. A hi ram ungrāpaliva. Ali chithāda vāsamphanglaga khararchan sāsamphanga ya. Okay. Chieina ina ali vāsamphanglaga khararchan sā jina. Vālaga khararchan vāsā chieina thāda anala, thāda matham tutupaina ya. Thāda khikhala, thāda kahap maleilākla. Ringphālāk eina ina ningchāngda khalei, ina sāngaida khalei chi. Thāda anala thāda mayāmi. Thāda inava athang ina seihā sāsā chi ngahānkā khamina da inava chila shānkhui chila. Thāda yang Varivarana ili seihā sā ngahānkā khamina da. Ya ina shānkakhui vanava. Thāda shokda khalei tongli thāda phākhavai vangna. Yes. Kaji shong eina ina positive sālāk eina khuiluila. Ya aja ina hili sāda khalei ot hila, atungvana ili thāda chipamida khaleina. Kajiva yan ina thāda chi shong eina shānkhuida khaleina wo. Ila vale hi mi kachungkhanava ili question sāpapamra. Being a theologian yang, ai Bible tamnao kasālaga, avaliva, thāda scope kathei vak vāluida hai. O thāda hi commitment makhalei. Thāda tarākhala hāngpapamra. Kha ina hāngngai yang. Arui i thāda Bible tamkhuikahai mi tarākha leipapamma. Tangkhulli, yes, tarākha lei. Langmeida manganingkararla, otpam masamphangla, mi tarākha leiwo, ina experience leikahaina wo, ingshonnaobing aruila tamkhuilaga tarākha pamda leiwo, ithum tamngasābingva. Athumbing chi arui ramli ungpamlaga, church li ot ungsāra da unglaga, otla kaikhava thāda Sunday school ojā kathā, o langmeida church li zingkum akha ungsārala, oh, sorry, zingkum term akha ungphungrala. Kaji awui mirin peida li church nali haishongki maninglaga, term term eina ot kasāna church thāliva. Jihaokida church li zingkum kathum ot sālaga samava shimli shok chieina, yopak mashoksingailuilaga, ngahā masingailuilaga, khava ramliva, ot eina sālai nang kaji khava yangwui ot mang jingda. Kha ithumna teokha yang makazang ot sāsa jiakhava, pheisā. Pheisā maleiakhava ot masāpaimana jila. Jihaokida ithumwui ringzākhavai vakla makhamachuk masāpaimana wo. Yes, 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 yes. Atam akhali wo. Ya da, i thāda tamkhuikahai mi, manganingkararla pamda khalei mi tarākha lei. Thāda, ai, i theologian da. Otpam va jiakhava ina chiva chiva sākha kathāra. Da kachichāwui thāda, athang tamkhuika, thāda Bible tamnaona iva, ai, chiva chi masāpaimara, shim ili mina yangtāda khuihaora, mina ili morei timpihaora. O langmeida mibingna ili thāda zashida khuihaora chiva chi. Chi ngacheelaga, chithāwui khangachee, khakhayak zanglaga tarākha leida khaleina wo. Kha iya chibingli, chithā machithāngsāngaimana iva. Nana sāngaida khalei ot, yang, na Bible tamkhuihai sālapai. Phānākahaina chi. Bible tamkhuihai chi. O, nawui family wui vang, naoda nawui naongarāwui vang, na preivawui vang, yang. Chi, thāda phāmeikap kajiya. Thāda ayur akhana, apong akhana. Ramnaowui vang phāsālapaimana, atam akhali. Ramnaoli ana full service mamirar sālapaimana. Kha ana tamkhuihai chi shimānluiki kaji maningmana. Kuingatokli, wuklungli zangngaida. Ya da aruila na, shanaobing tamkhuilaga ramli pamda khalei. Ai, i ot katei masāpaimana. Sāngai sālala, masārarla pamleiakha. O masātheila, manganingkararla pamleiakha, iva hāngngai. Nganingkālu, ya. Nganingkālu, thui nganingkālu, nana sāngaida khalei thāda, thuisākhuilu, ya. Thāda ila aruiva, Bible, thāda BTh tamkhuihaira. BTh tamkhuilaga i further studies mararla pamsā chi. Hithāda opportunity samphanglei. Yes, yes, yes. Opportunity grab sākhuisa jina ngamava. Ala chāmsāda otpam katei eina ali offer rākhava, grab sākhuilu. Kha ina aruivali hi fashion designing vak vāhaowa da i Varivarali malaira maninglaga. I mamalailaga. Naoda i hiwui eina thāda Varivarana khamong shomida, khipāshina thei yang. Ila thāda pheisā tarākha kasing ningsāhaolu jila. Thākha ila mission li shuruk khuira. Yes, yes. Langmei, thāda missionaries bingli ila nganaopai. O thāda kachamnaobingli ila. Thāda slum ministry, children ministry. Yes, yes, yes. Ithumna sāpai ya. Chiwui knowledge va leisākahaina ithumla. Tamsāra jila. Okay. Kajara vali chi practical chi kathāda masāpaithulei kha pheisā maleithu le ya. Pheisā maleithu, pheisā maleimana. Ya. Money talks sākhalei wa. Okay. Iniwui khararchan sāya Taoshang interesting sāmamānhaira ko. Ai, kha ara. Thākha aruiruina hili sāda khalei hili ot kasāva further machukda khaleina ya. Ai, arui chāmva hila kai thāda ili chipamkahaina. Okay. Thāda iwui full time. Thāda iwui wuklung horsang jaoda i ot sālei ya. Oh. Amei da ila enjoy sāpapamda lei. I ringphāya hili ot sāya. Okay, okay, okay. Dao nana ara hāngmilu ne. Na arui hi Wung Creation li sāda leihaoda, nana matailāk eina khi sāda khalei khala? Arui hi crafting ya. Crafting ya? Crafting sālaga. Okay. Leather li craft sālaga, thāda pamda khalei. Oh, leather thāli crafting sā ya? Khi mamei sākhala chikathāli? Thāda wallet kathā, chāmsāda, avaliva nana, chāmsāda, any design yang. Ningchāngkahaiya, ishi Nagawui thāda, kazei yaosei. Okay. Nagawui shield yaosei la. Ina wallet chili yekkangai kha. Chiva nawui design athishurda. Okay. Thāda ina chiva chi wallet pa chili, sorry, leather pali. Yekkailaga chiva chi craft sākhavā sāna. Okay. Nana chi matailāk eina nana sāda khalei sāda lei ya? Chiva chi arui chāmva i, ase, thāda iwui profession akha sāda ya. Okay, okay. Chiva chi kasā. Arui chikathāwui sample masinglākda lei khala? Thāda arui chikhava arui ina sangda lei, kuihonli ya. Chiva hi ina craft sākhuina. Oh, hi nana craft sākhuila hi? Chiva hi ishi, okay, Pung's Creation wui logo na. Okay, okay, okay. Chiva hi craft sākhuilaga honda paint yekkakai sāna. Okay, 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 okay. Laga craft kasā pa hinava matailāk eina awui arui customer wui athishurda ya. Khi ningchāng kathā lei chiva chi. Okay. Customer wui ningkachāngwui athishurda sākhami lei ya? Chithāda sākhami lāka. Okay. Crafting pa hi. Arui chāmva thāda ishiwui thāda fashion designers bingwui ngachaili ya. Thāda awungwuili khareli zangda khaleina. Okay. Khareli zangda khalei da lei ya, khareli crafting zang, sā ya. Yova designers kateibingwuili maleimana va ya. Thāda langmeida awui tools bing ranu, akha kha ranu India li pāksāda masamphangmana. Okay. Ayarwui eina chenkhuisāra ya. Ayarwui eina chenkhui. Va phā atam tharanli la masamphangmana. Okay, okay. Ayarwui eina import sākhuilaga ya. Hi interesting, thāda, sorry, interesting sālāk kahai otpam akhana. Okay. Laga hili main sālāk eina drawing kathem darkar sāya. Langmeida patience hi darkar masākhala? As, patient hi lāka. Arui, patient vātkahaiya mi pa chi ot masāpaimara. Langmeida finishing, yang, iwui kachungkha chi pāngthemwui otna. Okay. Yada, kha nawui khareli set jihai thāda, set jihailaga masāpaikhala? Chance maleimana chiva. Set jihaiakha chance malei jina. Chance malei thāda chiva ithumna singda khalei tools bing hi. Kachānmang wo. Arui thākphut khavai rong ranu. Okay, langmeida, okay. Katak khavai katar ranu. Ai, normal eina kasā eina tangdala marakhali khet kaza chiya. Ashi shoklāka ya. Okay, okay. Kajili set yalaga rākata va chi. Set laga rākata chi, chao chao ki chi da. Set laga zathaora ya. Okay. Da nana arui khamachukli ya. Aruihon ishi Tangkhul khanuithotna hakmeida darkar sāda khalei hi khikhala? Hiva hi. Ishi Tangkhul khanuithotna arui hakmeithuida darkar sāda khaleiya, iwui vangva pheisā da hāngngaiya. Okay. Pheisāna. Jiakhava Nagawui ngachaili, ishi Tangkhulli miyur hi. Thāda Varivarana kapangkhui kahaiya miyur lāka i, makapiklākla i hāngchapra. Jiakhava ishi Tangkhul hi. Among thāda Nagawui ngachaili thāda talented sālāk kahaiya miyurna, la katang kashia pong shongla paiya. Thāda laa kasā vākla paiya, thāda anything, yang. Okay. Talented kasā mi tarākha lei wo, shokrāda khalei khanuithotbing. Langmeida thāda 90 wui eina thāda hiwui, 90 wui eina hiwui khanukshongbing hi. Hili shokrāda khalei khanuithotbing ina theikakhui tarākha leikahaila. Okay, okay, okay. Hibing hili, jiakhava arpaliva, pheisā hi kathā khalei jiakhava, talented sālāk kahaiya mi pa chila arpaliva, awui talent hi display sāsei jiakhava, langmeida ana sātheida khalei, vātheida khalei chi, hakmeida expand sālaga sāshokngai sālala pheisā maleithu kada. Yes, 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 yes. Hiwui vang eina ithum hi thāda pheisā makhaleiwui vang eina ithum hi thāda hiwui problem chi leida khaleina. Laga ishi pheisā hi kachiwui eina maleithu khalei jiakhava ithum kharelaga ithumwui awo, ayiwui eina kharāna wo. Awo ayibing hi mirin mashangsā jila. Ithum ishi Tangkhul miyur yang. Yes, yes, hi, yes, yes. Ithum avāva lam phenngaimana. Ithumwui awo ayibing china kateokha mirin shangsā, akha sāsāna chi ya. Arui ithumwui generation hila ringphāki jila ya. Kha ithumwui awo ayibing chila mirin mashangsāthu. Chithāwui vang eina. Laga arui ishi Tangkhul tamkhui kahaiya mi tarākha leiya. Laga athum mi Delhili exam thākhuida kāya. Kaikhava. Laga kaikhava thāda awui tamkhui kahai chi mataimeida tamkhuingaida kakā mila leipapamma. Yana pheisā maleithu kada. Kunakha aida, ot thāda, ya? Pheisā maleithu kada, ai kunakha thāda pharākha pheikhuisanei da, ot vākasā atam tharanli. Call center li, hotel li, ai kachāng thumwui vang da ot vāsā. Laga arpaliva, ala chiwui einava phonda pheisāwui nisha chi theikhuiya. Pheisāwui nisha thei, nishawui, chiwui eina phonda thāda awui career chi thāda shimānthuihaida tarākha lei wo. Okay. Eina pheisā hi one of the darkar sālāk kahaiya. Laga avāna Tangkhulnao. Ithum Tangkhulnaowui mathāmeithui jing, mayāngaimeithui. Ina nali question hi khangahān vang ithum ayarli zathaomo. Chithāi. Chieina hili ithum community ngateiteida Poumai, Mao, khangateida pamserda leihaomo. Chieina athumna us Tangkhul bhasha hili mathāi kaji kali shākhala? Khi area li? Arui, Tangkhul bhashawui khamathā. Ithum Tangkhulnaoli, say example, Poumainaona, Maonaona, us Tangkhul hi pa hi kahaonai, hiwui area li mathānai, kaji chi kahāng leida leiya. Chikathā chi, kachikathāli shākhala? As, ishi Tangkhulli va, thāda kathem thangkhameili. Kathem thangkhameili ya. Chipāna va mi, community kateibingna ngashan kharāli ya. As Tangkhulli va thāda, ishi Nagawui eina ngateo ngatei. Eina khayang thāda athumna khayangli thāda ithumna kathem thangkhamei azak ya. Azaklila ithumli athum eina teo ngateiwo. Okay. Thāda na tangkhamo va kangrok serla. Kathāla. Khayangli teo va. Teo sharp sāmeila. Sharp sāmeida, chiwui eina kathei kathā lam theimane, kha athumna ithumli. Chithā khaleiwo. Kha as a whole Tangkhul ya. Ishi Tangkhulwui khamathā. Ina shāngkakhuila leipapame. Chi khikhala? Ishi Tangkhulwui khamathā va iva. Thāda nawui interview lila mi kathumna hāngngaira de. Thāda ishi Tangkhul khamathā va thāda, ningkahāng. Ningkahāng, ning, ya. Chiva hi va thāda, ya, thāda skip masāngaimane. Okay. Chiva ningkahak hakda hakphunghaole ishiva ya. Ning hakda hakphunghao. Laga, akhava nava, ishi Tangkhul khamathā hi, khararnaoli respect khami. Khararnaoli khayākashi khami ya. Khararnaoli khayākashi thei. Chiva hi ithumwui, iwui eina iwui experience eina kahāngno. Ithum nganuilakha eina thāda polite sālāk eina khararnaoli respect leilāk eina kakā chi ithumna thei chiva. Hiwui katong hi leilākawo. Khararnaoli respect khamiwui ringkaphā. Angmeida hiwui, ashama khararnaobingna ithumli leishida sākhami chi. Ali respect mihaokida ya. Okay. Athumna ithumli leishilāk eina treat sāmiwo. Okay. Ithum. Thākha ara khamathā hāngngai. Mamayākhangai. Mayangkhangai. Ai. La kahānglu se. Mayangkhangaila, ai, tarākha leiya. Leikhava i against kasā pam maningko. Ma, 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 ma. Langmeida hi ina hānghaowa ishi Tangkhulnao tongli matsāsāmara. Kha iva iwui experience athiura hāngra iva. Okay. Ishi Tangkhulnao hi, rimeikapta, yoba khet thei. Khet kathei. Khet thei. Jiakhava, mi akhana machālāk eina creativity sālāk eina sāshok kahai ot chi. Iva masārar jila. Iva masāthei jila ya. Iva masāthei ji. Thāda khayangli va thāda mathākahaila. As mathāi ya. Kajiva ala thei jila. Yangkha mathāida thei theilala. As mathāi. Jilaga kha. Kha ya. Kha thālala. Kaja kazang hu jila ya. Chānjam rāva liya. Church li yaoseila. Church li kayarva liya, ayarwui eina mi rālaga, sāchangda ana sermon prepare sāda khalei, at least hapta khani, hapta akha, ava atam phāshailaga, seihā sālaga prepare sāda khalei sermon da. Ram chili church li ana preach sāra yaokida. Machālāk eina prepare sālaga rāmatuikahai. As, awui sermon chiya, as athum lecture chiya, mathāchangkhat jikahai leiya. Church kashok vang hi matuilaga shokda leiya. Khanao khani. As mai, mathāi yang, as tamkhui kapai. Akha kaji mahāngmala. Kha kaji rāda kahai leiya. Kha kaji rāda kahai lei. Khamathā tong chi shimān thuikahaida leiya. Khi tamkhui lei jina. Ai, ji sai, ji sai. Chieina ishi, kha jiva hi. Khetkhangai. Okay. Jiva hi. Okay. Chieina number one ya. Chieina akhala leiphui ya. Okay, ishi Tangkhulnaoli iwui experience na thiura. Ishiwuili thāda categories khaida ishiva. Categories khai ya? Categories khai ishiva. Khava hi kasham, thāda kashang, kacham. Kashang, kacham. Kacham. Hi khani khaiwo ishiya. Hi, kathāda khaikhala jiakhava. Iwui, ina theikakhui yang. Kashangva chiva thāda, any meeting li zatla thāda, ana tui khamatui hi mina nganāsangmi jila yang. Mashung sālapai, mashung sālapaimana. Kha pheisā makasingva china, mashunglāk eina matui katā tui hi, awui khanukli support sākhavai mi maleisāmana wo. Hiva fact na. Ina thāda experience leikahaina. Iwuili theikakhuila leipapamngaina ina. Chieina ishiya thāda categories khai kashang, thāda kacham ya. Kashang kacham khaida ya. Chiva chi kha i mi tongli matsāsālapaimana. Kha, chiva hi teokha khai. Aruihonwui shokrāda khalei khanuithotli. Yang, kala or ishi Tangkhulli in general, nana hāngchiphun khangai nawui opinion khalei kha hāngmilu cho. Matailāk eina iva khanuithotli hāngra. Khanuithotbingli ina hāngngai pa va. Ithum mikumo hi huinā kahai maleimana. Huinā kahai maleimana ithum mikumo va. Nali ili khaksuing ngasak leilakha eina tangda, nali ili mik rak ngasak leilakha eina tangda. Yes. Opportunity va leida khaleina chi. Ithumli, atungpana ithumli okathuili chihokharāya. Maram akha leida chihokharāna iva hi, ithum ningli zangsakngai. Okay. Chiakha va, mikumo ithumbing, aruihon khanuithotbingna mai sālāk eina face sāda khaleiya. Tharlāk eina kahāngnei. Suicide tarākha rāsangrokda leida. Aruihon hi. Khare atamli iwui experience rāsamphang, iwui shanaobingli thāda suicide tarākha sāhaira. Awui khalatta hope maleithura da yang. Thāda give up sākahai mi tarākha leila, hi talented sākahai mi dala. Awui hunakha thāda ana, society na ali maishi ngasakhaowa da, ana maishi kahai atam tharan society na ali makatomthumana da, o shimkhurna ali makatomthumana da. Apali iwui vang ma khipākha maleiluimana. Hilāka hi. Ili leishimi maleithura da give up sākahai mila tarākha leipapama yang. Chieina iva, nali mik rak ngasak leilakha eina tangda, nali khaksuing ngasak leilakha eina tangda, nali ili chance mida khaleina. Chieina opportunity kharā atam tharan grab sākhuilu. I chiva yangngai. Okay, okay. Leishiya Tangkhulnaobing, aja Tao Jahansing ini, awui mirinwui kashok kazang khararchan sāsa da ina ali kaholi mathān thathup eina mayāmilaga ini hithāda Park nao hili khararchan rākasāna, awui mirinwui ringkashi ringkaphā khararchan kachungkha sāhaira, iya kachangkhat kachungkha nganākhuilākda lei, theikhuilākda lei, themkhuilākda lei. A hi, hikathā mina chi iya matheisāmana. Ali yangkalaga kachungkha yek chieina as mi pa hi chachatda leira da machuksāna. Kha ini khaniwui chānpei hi sālaga awui khamathā kachungkha qualities theilākda lei. Kala arui hi a hi hotnalāk eina awui mirinwui vang, akhalattawui vang, shimkhurwui vang dala hili ot sālaga pamda khaleina. Iniwui chānpei hili, iniwui khararchan kasā hili nganāngaida lei, katomngaida lei, kha thumbs up nao, kala like, subscribe sāmilu kaji hi request sāda leiya yaruili. Atam kachida yaruibingna yangmida katomkhuimi vang kachungkha ningshiya. Aruila rārāda khalei, shokrāda khalei atam hili katommilāklu kaji hi hānglaga hi eina khangachang sāhaowa. Tao, nali kachangkhat ningshi ringphāra. Ningshi jo invite sā. Thākhamei atamli thāda samphangluisa. Jo, jo. Thāda hāngngai. Jo. Ningshi ringphāra yo. Ningshi.